Diresaun Nasionál Transporte Terrestre liuhusi Departamentu Inspesaun Veíkulu sei halo inspesaun ba transporte tum-tum. Diretora Diresaun Nasionál Transporte Terrestre, Maria Antónia, hato'o kestaun ne'e hodi hatán ba motorista tum-tum sira-nia preokupasaun relasiona ho informasaun kona-ba governu atu hapara operasaun tum-tum iha Tasi-Tolu, tanba la selu taxa ba Estadu, hamosu engarrafamentu iha estrada públiku no fó ameasa ba ema nia vida. Tanba ne'e, Diresaun Nasionál Transporte Terrestre liuhusi Departamentu Inspesaun Veíkulu sei tun direta hodi halo inspesaun ba motorista tum-tum sira atu trata karta inspesaun no tuir planu nonu governu sei regula motorista tum-tum tuir termu legál ne'ebé iha. Iha outubru 2023, bandu ona importasaun ba tum-tum ne'e. Ne'ebé agora tum-tum ne'ebé mak sirkula ne'e iha Timor laran tomak ne'e por volta de 1500, ne'ebé mak rejista desde 2021 to'o agora. Ne'ebé iha tinan 2023 iha fulan outubru, bandu ona ba importasaun tum-tum atu labele tan importa mai Timor-Leste ona. I ita haree katak tum-tum ne'e iha munisípiu sira, por ezemplu, ita haree Likisá, iha mós postu administrativu Oeamasi, tum-tum sira-ne'e sirkula hanesan transporte públiku ne'e, tula pasajeirus hanesan transporte públiku. Iha ne'ebá, iha governu liubá, Diresaun Nasionál Transporte Terrestre duni hasai despaxu ida atu tum-tum sira-ne'e bele sirkula hanesan transportes públikus. Maibé iha governu ida-ne'e ita haree katak, ita bele haree katak tum-tum la iha seguransa atu tula transporte públiku ne'e, tanba ita haree katak nia odamatan la iha, entaun nia la seguru atu tula transporte públiku. Entaun, Diresaun Nasionál Transportes Terrestres daudaun ne'e atu sei haree fila fali, atu revee fila fali despaxu ne'ebé mak iha ba iha sirkulasaun tum-tum ne'e. Tuir diretora DNTT ne'e, transporte tum-tum hetan lisensa husi governu anteriór hodi hala'o sira-nia atividade tula pasajeiru, maibé iha tinan 2023, nonu governu hapara importasaun transporte tum-tum, tanba la iha seguransa ba pasajeiru sira. Tum-tum ne'ebé mak agora sirkula, ami mós orienta ona ba iha ami-nia Departamentu Inspesaun de Veíkulus, atu tum-tum hotu-hotu atu fila fali mai iha inspesaun para atu trata sira-nia inspesaun i ao mesmo tempo, hanesan inspesaun ita hotu hatene katak wainhira ita bá halo inspesaun ita cek kondisaun kareta motorizada sira-ne'e. Entaun, ami mós orienta ona Departamentu de Veíkulus atu halo inspesaun ba veíkulu, ba tum-tum sira ne'ebé mak agora daudaun ita haree sirkula hela iha Timor-Leste. Antes ne'e, motorista tum-tum husu governu kria uluk kampu servisu ba joven sira antes hapara atividade tum-tum iha Tasi-Tolu. Ekipa kobertura, GMN.